Ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yang apa ni? Yang tempatan masing-masing. Ha, menurut Pak Haji. Ha, lagèe nyan cerita. Seleksi lé awak. Ya. Lagèe nyan maksud jih nyoe untuk kemajuan Aceh ke depan. Apabila nyan hana diseleksi, maka jadilah amburadul lah ukeue nyoe. Peugah teuk nyoe sebab lawan bukon. Apabila kita sudah menjadi seorang pemimpin, lawan itu adalah kawan. Kalau lawan itu tetap lawan, berarti hancurlah pemimpinan kita. Nyan mantong kunci jih. Nyoe dalam tanyoe mat pemimpin. Lawan itu adalah kawan. Ha, kawan berbagi, kawan bagi curhat. Nyoe kiban keumeung tapeugèt Aceh nyoe, nyoe bak pikeran kau. Oh, lôn hana teumeung nyan masalahnya. Tanyoe kon sabe-sabe pernah muncul ke depan. Watèe ta pilkada awak nyan. Kon bisa tanyoe marit lagèe nyan ngon lawan. Karena solusi lawan itu belum tentu jelek semua. Pasti ada yang bagusnya. Nah, nyan mantong lôn. Oke, baik, Bang Ujit. Kita beri juga obrolan pembincangan sedikit kepada Papa Next, apa ini? Dah lama nggak pernah naik nih, Papa Nekal, ya. Dah lama nggak naik roomnya adalah hari itu. Ya. Dah setahun nggak pernah muncul lagi, ya. Boleh, silakan. Ini obrolan malam kita, obrolan sehat, akal sehat. Silakan. Ya. Apa yang berkembang? Ya, silakan. Terima kasih ke Teungku host, ya, dan rakan-rakan mandum. Jadi, bak lôn meunoe bacut, ya. Memang harapan geutanyoe memang tapeuleueh laju ruang kali untuk Mualem karena mengingat konektivitas gobnyan dan relasi gobnyan untuk saat nyan agak nyambung dan dekat. Nyan poin. Poin kedua jih, lôn selaku pendukung dan memilih gobnyan dari masyarakat biasa, lôn perjuangkan hak lôn, lôn bela-belakan woe dari Jakarta keudeh u Aceh baroesa jak memilih gobnyan, dan nyoe ka lôn gisa keulayi keunoe. Dan nyan ka lôn pantau-pantau lam mulai dari kampanye-kampanye gobnyan, na lôn ikut-ikuti cit sampai gobnyan treun daripada kampanye di Lhoksukon, duek ngon tokoh-tokoh masyarakat inan bak warung, tema kopi santai kan. Na sidroe masyarakat inan geuteumanyong bak Mualem, "Pak Mualem, seandai jih droeneuh terpilih dalam 100, droeneuh terpilih sebagai gubernur Aceh ke depan, langkah peue nyang akan neucok bak phon-phon, peureukeuen awal jabatan droeneuh 100 hari kerja pertama?" Nah, pertanyaan kan. Jadi geujaweueb lé Mualem dengan awali dengan bismillah. Jadi geupeugah lé gobnyan bahwasanya langkah phon nyang lôn cok adalah lôn peusapat banmandum gurée-gurée lôn, ulama-ulama dayah dan ulama Aceh nyang na bak 02 maupun bak 01, lôn meuduek ngon ureuëng nyan, lôn meuseurah droe untuk pembahasan ho taneuk mé Aceh ukeue nyoe. Jadi lôn seurah nyan bak ureuëng nyoe, gurée-gurée lôn. Nyang istilah jih masukan nyang gét akan lôn jalankan, nyang meuseujih agak keliru akan lôn pertimbangkan. Jadi hana kata-kata gobnyan Mualem inan menolak, hana. Nyan kah akan geupertimbangkan geupeugah. Oke, dan poin kedua adalah gobnyan akan menertibkan seluruh tata kelola dalam pemerintahan Aceh. Kira-kira penjabat-penjabat nyang hanjeuet kerja geugeusé, nyang hana sesuai dengan tupoksi gobnyan geugeusé, geugantoe laén. Nyan. Jadi, bukan ureuëng nyang peurintah-peurintah mantong, ureuëng nyang mampu berpikir dan bekerja nyang akan geupiléh lé gobnyan untuk lam parlemen pemerintahan Aceh. Oke, nyan poin kedua. Poin keulhée, baru akan geujalankan nyang nama jih apa yang dibutuhkan masyarakat untuk program-program yang diharapkan dari masyarakat kecil, menengah ke bawah ilée. Oh, meunyoe sektor pertanian masalah pupuk. Oh, masalah di sektor kelautan peue meusti jih, tempat penampungan ikan yang layak. Oke, nyan akan jalankan. Itu arti jih lôn sendiri, lôn kalon bahwasan jih gobnyan gohlom na meleset lagée watée gobnyan geubi, peue kheun, tanggapan watée geutanyong lé Abi Lam Pisang, watée meuduek kamoe idéh di Bandar Seafood, Banda Aceh. Ha, Jalan Ulele nyan. Jadi, gobnyan meunan cit geupeugah. Gobnyan akan geupulang keupada ulama dilée nyang phon. Ha, jadi arti jih peue lôn cok kesimpulan inan. Lôn peureulée lôn kalon jabatan Mualem dalam 100 hari kerja gobnyan, nyan minimal, tempo minimal dan tempo maksimal jih dalam 2 thon kerja Mualem lôn kalon. Jadi nyoe memang tugas geutanyoe sebagai tanyoe pendukung daripada Mualem, ka lheueh tajok suara tanyoe, hak piléh tanyoe keu gobnyan, bék talepas tangan mantong. Meunang ka geuduek gobnyan ka keuh. Masyarakat lepas tangan, bék. Tanyoe tetap sebagai masyarakat bertanggung jawab untuk mengawasi kinerja pemerintah. Karena tanyoe ka lheueh tapiléh ureuëng nyan. Nyan. Alheuh nyan, takalon dari butir-butir MoU meunyoe hana salah lôn, seingat lôn, 2027 dana otsus ka habéh masa. Inan baru takalon eunteuk, ék bisa seorang Mualem untuk geupeugét, peue kheun, perpanjangan dana otsus lom keudeh u pusat. Nah, di saat dana otsus ka habéh masa watée sesuai dengan perjanjian MoU, ék jeuet geuperpanjang lagée watée gobnyan sampaikan dalam debat kedua. Akan bila peureulée tapeugét permanen dana otsus nyan untuk cara tamita. Ka meunan? Ha, inan takalon kunci jih. Maka jih harus tabantu awasi, tabantu cit untuk pemerintah, apa yang dibutuhkan oleh pemerintah untuk ikut andil untuk masyarakat. Jadi bék cuman untuk tajak keunan bak uroe H, tacoblos ka lheueh, ka lheueh nyan tatinggai aju. Pajan lantik, lantik, pajan geuduek, geuduek, geuduek. Hanjeuet lagée nyan. Tanyoe na punya tanggung jawab cit. Karena tanyoe merasa ka lheueh tasumbang suara untuk gobnyan. Tanyoe ka lheueh tapiléh. Nyan meunyoe dari lôn. Ha, alheuh nyan bacut treuk lôn, bunoe na lôn deungoe masalah referendum. Mungkin lagée nyoe meunyoe menurut lôn. Na alasan meuseujih lagée barosa bahasa Mualem meularang peuék bendera dilée. Nyan alasan jih adalah nyoe mantong situasi meumanas, pilkada. Jadi Mualem tidak ingin rakyat gobnyan, bangsa gobnyan memperkeruh suasana dengan jak peuék hahu-hahu bendera-bendera bintang buleuen nyan. Ha, tapi yang terjadi uroe nyoe peue di lapangan? Walaupun Mualem sudah melarang itu, na cit ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang peuék bendera idéh di glé, lagée di Bireuen, di Cot Batée Geulungku, di Jeunieb kan. Peugét upacara lom, bahkan di daerah Aceh Timu, di kantô pemerintahan, bak leuen jih nyan, sampai dijaga ketat oleh polisi. Tapi nyang idrop ka hana. Berarti arti jih peue? Ka jeuet tapeuék tanyoe bendera. Tapi harus pada tempat jih, bak momen-momen tertentu. Nyan dalam arti kata jih nyang peureulée. Oh, singoh 2 thon ka geumeujabat, Mualem hana meuhasé sapeue segala macam. Rakyat Aceh keuneuk peusaboh droe, bansa Aceh peusaboh droe, neuk peugét referendum. Silakan. Tapi dalam konteks bék terlibat, dak jeuet bék terlibat ureuëng nyang ex kombatan. Karena perjanjian MoU Helsinki antara RI dan GAM. Boleh tapeugah. Tapi meunyoe masyarakat biasa bansa Aceh jak meubeudôh peugét organisasi untuk di luar daripada sebutan GAM, nyan silakan. Nyan ban. Jadi bék lé tapeutilik nyoe. Jadi bék lé tapeukaco antara kesepakatan nyang ka lheueh tapeugét ngon pusat. Nah, dari lôn meunan mantong ilée bacut kan. Untuk talanjut lom, silakan yang lain. Terima kasih. Baik, na laén nyang mau nambah obrolan nyoe bacut teuk, tanyoe poh 1 tepat adek ta off ya. Ada waktu kita sikit lagi. Yuk, silakan lanjut yang lain mau nambahan. Abang FPDC, jadi, kan keuraja nyoe bacut teuk keuraja dang nutup deh. Oke, oke. Jadi di ateueh pencerahan apa nyoe adalah saboh kebenaran. Jadi nyang peureulée peugah secara singkat laju, eksekutif, legislatif dan yudikatif amanah pada jabatan maka tujuan nyang geupeugah adalah nanggroe tanyoe akan makmu. Nanggroe tanyoe akan maséh, rakyat tanyoe akan maju. Nyan nyang maksud pencerahan daripada Bapak tanyoe. Kan, eksekutif, legislatif dan yudikatif amanah pada jabatan, maka rakyat teuh makmu, nanggroe teuh göt. Seandai jih hana troh bak pembahasan nyang lagée Papa peugah, mungkin nyoe akan merembet kepada ulama, karena di bawah naungan ulama. Bahkan Mualem sendiri pernah berkata di hadapan ulama nyang bahwa jih akan kamoe pujuk, akan lôn pujuk kepada golongan ulama-ulama, akan kamoe serahkan mandum hai-hai nyang menyangkut tentang masalah persoalan Aceh. Berarti nyan saboh göt. Payah taucap dengan kalimah dua syahadat. Ha, berarti dengan berkat kalimah sehingga meutuahlah asoe-asoe nanggroe. Ya, betul. Jadi, masa apabila meunyoe keu pencerahan nyang beutôi keunoe, lôn ingin simak beutôi nyang lagée nyoe. Jadi, nyoe ka troh harapan lôn bak Papa nyang peugah. Seandai jih Papa hana geuceurah tentang bidang nyoe, lôn menyangkut tentang merembet kepada ulama bunoe. Sabab bunoe lôn cukup teungku, gohlom lôn peugah ulama. Nah, karena Papa uroe nyoe ka geubri penjelasan, lôn pih ka that pikiran nyoe, termasuk ka göt. Nah, jadi, anu, mantong Teungku Raja. Mungkin na nyang laén. Göt. Terakhir, lakée tambahan bacut teuk kepada Abang PDC, ka bunoe hana tanggapan bacut nyoe. Abang PDC, peue na sambung, tersambung kah? Sang hana payah tersambung lé, cukup beres mandum. Ilôn ateueh Honda dak riuh bacut kan. Ka beres mandum nyan. Malam singoh tapeugah topik laén. Malam nyoe ilôn leubeh ka madah. Teungku Raja, tapi malam nyoe hana geumirah. Nyoe na teupeu. Ayah Peudeueng bunoe hana geusambung, Panglima Helmi hana geusambung, berhubung kon bisnis gobnyan, karena bisnis gobnyan adalah hubungan diplomatik, beubebas ekspor impor antara dalam nanggroe keuluwa nanggroe, karena hana pembahasan nyan di Ayah Peudeueng geutreun bunoe, Panglima pih geutreun. Nyang peureulée peugah PT Gas. Meunan Teungku Raja. Ka meunan, nyoe malam nyoe hana masuk nyang ék keunoe senior-senior mandum. Bahasa jih, geutanyoe hana pro kontra dalam pembahasan nyoe dan hana mencari kepentingan pribadi, hanya membicarakan masalah kemaslahatan geutanyoe bersama. Nyang jeulaih jih dalam hal pemilihan nyoe bék na karu-karu, walaupun ureuëng tanyoe beda pendapat, walaupun na nyang kalon na nyang kalah, dalam hal nyoe dua-dua nyoe sama niat untuk membangun negara. Tapi dalam hal nyoe, adapun salah satu nyang ada pemenang, karena dua-dua dalam kelompok pemenang bahwa sajih na ulama mandua, maka geutanyoe harus tabayun untuk duek bersama untuk membuat suasana Aceh nyoe aman, bék sampai Aceh tanyoe itamong untuk pihak-pihak ketiga untuk membuat suasana tanyoe nanggroe untuk saling pong-pong. Dan juga nak jangan dari seumalau nyoe. Seumalau. Alhamdulillah göt. Alhamdulillah malam nyoe göt mandum dalam perbincangan tanyoe. Alhamdulillah na pertimbangan tanyoe na merasa menambahkan wawasan. Beutôi-beutôi geutanyoe tajaga suasana dalam keluarga droe teuh, dan apabila na geuriak-riak nyang laén di luwa, mudah-mudahan bék sampai terjadi hal-hal nyang demikian untuk merusakkan tatanan kedamaian di Aceh. Nyan menurut tanggapan lôn daripada host. Ya, silakan nyang laén menambah bacut teuk. Sabab ilôn bacut teuk cit lagée Bang Saifuddin tanyong bunoe kan. Mantong meupikiran lôn, sabab kreueh peutanyaan nyan, kan? Ya. Kiban tapeulaku apabila han jalan mandua, kan? Cuma óh latar belakang mandua, saboh misi pisang wak, saboh misi pisang ayam. Adapun saboh misi pisang wak, saboh misi boh keupila. Jadi nyang target nyoe hana tawöng peugah. Jadi béh takheun boh jok boh beulangan. Watée trok taboh nan, nyan baru cocok. Nyan memang ka jelas. Tapi nyang pembahasan saboh pisang wak, saboh pisang abée pom nyan, mandua-dua jih tareubôh cit nyan kan. Nah, jadi dalam hal nyang penting Bang Saifuddin kiban cara gobnyan masalah minyeuk meulaôt gobnyan, nyan beudai gobnyan perjuangkan, nyan kan? Hana, dong, hana, hana, bang, dekat nyan, bang, dekat kerajaan, dong, kan nyan. Nah, saboh teuk meunoe Raja Langét kan hana ék, nyan kan kiban cara untuk meupeureulee ureuëng dalam Aceh, meukawen ngon tujoh boh sapo nyan. Saboh teuk gobnyan hana ék malam nyoe kan? Tapi, okey, baik, mandum rakan-rakan. Bahwasanya malam nyoe geutanyoe selesai perbincangan, malam singoh tagantoe topik nyang leubeh maslahat lom kan. Baik, watée pih ka jula nyoe tanyoe turn off, jadi ilôn sebagai host. Baik, nyang deungoe sama-sama ilée untuk sebelum tatutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, rakan-rakan mamandum, lôn ucapkan terima kasih pada ureuëng droe nyang ka ék dalam ruang Raja Minyak dalam membincang-bincang publik. Dalam hal nyoe, geutanyoe sama-sama silaturahmi, sama-sama untuk mendapatkan pengetahuan dan pengalaman daripada rakan-rakan yang melebihi pengetahuan. Tapi dalam hal nyoe, alhamdulillah, dalam perbincangan nyoe sangat mantap lah malam nyoe. Mudah-mudahan tanyoe ukeue sehat selalu bila Allah. Semoga dalam perbincangan nyoe tanyoe hana tersinggung satu sama lain, tapi semoga dapat bermanfaat dalam rom nyoe, geutanyoe kebersamaan nyoe dapat menjalin saudara dan silaturahmi selalu dalam hal perbincangan untuk mendapatkan pengetahuan-pengetahuan tambahan. Baik, dalam hal nyoe lôn sebagai rom raja, host mengucapkan terima kasih dan mohon maaf apabila ada kesilapan dan kesalahan dalam penyampaian dan menanggapi hal-hal nyoe. Lôn lakée maaf bari that pada droen mandum. Maka dalam hal nyoe geutanyoe taakhiri perbincangan tanyoe untuk malam singoh, tasambung kembali poh 10 lebih kurang beh. Baik, wabillahi nasta'in, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kamoe pimpinan, host. Gét, gét. Oke, gét, kan? Kadang nak tu salah. Gét. Terima kasih. Ya. Jadi Indonesia item beuh péng keu militer, item kurban, kurban ureuëng. Nyang ban demi ipeutheun atra nyoe, maka nyang peugah butuh proses nyang keuh nyoe hai Teungku. Jadi nyang keuh nyan meunyoe taneuk bahas secara panyang lom, brat deungon droen, karena droen nyoe watée tajelaskan teuk meuputa bak thot lom, meuputa bak thot lom. Beutôi Teungku PH. Nyoe tatamah bacut teuk kan. Jadi kan Indonesia nyoe kan neuteupeue droeneuh. Indonesia nyoe na keukuatan. Keukuatan jih kon budé, bèk lé tôm ilée. Keukuatan jih kon budé, keukuatan jih kon kepolisian, keukuatan jih nyang seubeutôi jih keukuatan Indonesia nyoe meureubot Aceh nyoe adalah manusia di Aceh. Ya. Peue keukuatan jih, yaitu kaki-kaki penjajah nyang na di bumoe Aceh. Di saat ureuëng nyoe geubeujuang bahwa Aceh nyoe hana keuadilan, dirampas secara paksa, dibunuh. Di saat geuberbicara dibunuh, hinan kheueh di belakang layar ureuëng-ureuëng peujuang sebagian nyan ka itutup mulut dengan MoU Helsinki. Ya, ka ilée. Ahli nyan di saat tapeugah hasil alam yang dirampas yang luar biasa, tetapi tanda tangan, tanda tangan pemerintah daerah, yaitu ureuëng Aceh sendiri nyang peureulée tapeugah. Nya, nyang keuh nyan keukuatan Indonesia yang paling besar untuk merebut Aceh nyoe merdeka. Kon mudé. Ya, betul. Jelas nyan berarti. Assalamualaikum. Izin pendapat, Teungku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin pendapat, Teungku, beuh. 2 minit. Jadi kan, lagée peue dipeugah lé Teungku bunoe. Jadi lagée peugah na 60 persen statistik bla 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 nyan. Karena sebenarnya jih rakyat Aceh hana muphom sejarah, nomor sa. Nomor dua, tanyoe peureulée satu gerakan terobosan lom. Peue gerakan bersenjata, peue kiban. Sebenarnya jih gerakan bersenjata nyan hanjeuet keu merdeka cit, lagée OPM, awaknyan cit susah. Jadi peue cara gerakan bersenjata nyan tujuan jih referendum. Pakon referendum? Karena lagée Teungku bunoe peugah, na rakyat Aceh nyoe ka cinta Indonesia, ka meukawen ngon ureuëng Jawa, ka meukawen ngon ureuëng Riau, ka meukawen ngon ureuëng Ambon, ka meukawen ngon ureuëng Bugis. Jadi sebenarnya jih cit muprang, cit peureulée muprang siat, tapi memperoleh referendum. Hana keukuatan bersenjata, beugah haba mantong, jak PBB, meunoe meudeh, minoriti nyoe meudeh, SNLF ka hék beugah haba PBB. Hana efek sama sekali. Mesti ada gerakan bersenjata untuk tujuan referendum. Lagée dipeugét ureuëng Timor Leste. Ureuëng Timor Leste dilepas pakon? Karena awaknyan beda sejarah, beda penjajah. Lheueh nyan awaknyan diinvasi oleh Soeharto tahun 75. Jadi tidak sah pendudukan Indonesia atas Timor Leste. Kalau Aceh, nyan mungkin karena lagée droe peugah, na pengkhianat-pengkhianat, peue na ureuëng-ureuëng nyang ka dibloe, na dirayu oleh Soekarno, jadi nyan kecelakaan sejarah. Bergabungnya Aceh dengan Indonesia adalah kecelakaan sejarah pada dasarnya, pada saat jih, pada tahun 45, 47, ureuëng-ureuëng Aceh mungkin beberapa petinggi jih, Teuku Nyak Arif, Dok Beureueh, mungkin awaknyan ka dimanipulasi pikirannya oleh pemerintah Indonesia. Jadi sebenarnya solusi Aceh adalah referendum. Yang diperlukan untuk menuju referendum adalah gerakan bersenjata dan diplomasi yang kuat. Nyan mungkin insya Allah jeuet. Terima kasih. Ya. Nyan solusi ya, solusi ya. Oke, lôn secara lôn personal ataupun individu, lôn teurimong solusi nyan lagak membuat referendum dan diplomat. Cuman nyang keuneuk tanyong saboh, jika iya nyang peugah bahwa ureuëng Aceh nyang sebagian sudah cinta dalam NKRI, oke, neupeugah bék nijamak sekitaran 60%. 60%. Nyan bak peugah 60% ju nyan meucawo. Seandai jih peugah sebagian, mungkin sekitaran 20 ataupun 30% ka mencintai NKRI. Beutôi, Teungku Roger. Baik, ya, ya. Memang kan, lewat Teungku Roger. Hai jinoe meunyoe memang takaji kan. Nyang keureuja bak pemerintahan mungkin ka padit ploh persen. Berarti hai ka tapajoh gaji na lagèe haba nyan cit. Meunyoe tahitung rot nan bisa jadi cit Teungku Roger kan. Ya, lalu neumat ya. Bèk sagai-sagai neuklaim, bèk sagai-sagai neuklaim beuh. Bèk sagai-sagai neuklaim ureueng nyang keureuja dalam pemerintahan, ureueng nyang memang sudah beutôi-beutôi mencintai dalam pemerintahan. Nyang bèk sagai-sagai neuklaim meunan. Ha, jinoe kon mencintai, itanyoe tiep ka takeureuja bak saboh-saboh PT meusti lagèe lôn. Ilôn kon payah kuikot lagèe kheun bosku. Ya, karena dituntut oleh keadaan. Contoh dituntut oleh keadaan. Oh, ya. Jadi apabila lagèe contoh ureueng nyoe peugah bahwa man hana peureuteh anggota-anggota ataupun polisi dalam arti secara perang meubalek keu GAM ataupun ureueng-ureueng dalam pemerintahan, contoh na sidroe dua droe ureueng dalam Komal nyoe nyang keureuja dalam pemerintahan ingin bersuarakan tentang keadilan ataupun kemerdekaan ataupun ideologi merdeka, hana teuta-ék keunoe. Padahai dia dah keureuja pemerintah. Jadi, hai, beutôi. Meunyoe Teungku Roger. Meunyoe Teungku Roger kupeugah lôn, ureueng chik lôn geukeureuja bak dinas pendidikan awai almarhum. Kan PNS cit nyang ban. Mungkin ureueng GAM geuh geuturi cit nyang meunan kan, PNS lah. Jadi hana lé dudoe bak dinas pendidikan, bak UPTD, u kecamatan kan. Jadi geuh haba nyan cit, berarti wat teutap tanyoe miseue mak meugang C5 cit nyang meunan kan. Keu ureueng-ureueng droe teuh nyang meunan. Hai nyoe kon peugah jih miseue. Jadi beutôi lagèe droeneuh peugah, kon berarti takeureuja lam pemerintahan ka taikuti, tapi nyoe kadang ka jipaksa deungon aturan nyang harus tajalankan. Lagèe nyan Teungku Roger. Betul, betul, maka jih survei beuna, beuna. Jadi tidak klaim survei itu tidak boleh, apalagi yang tentang, Betul. Jadi meunan bacut, bacut. Jadi utama, kiban ureueng sistem dalam pemerintahan supaya mau bekerja untuk troh bak saboh tujuan kemerdekaan. Ka. Di saat apabila taklaim 60%, nyan 30% nyan mau bersuara kemerdekaan. 30%, hana 60. Ka. Yang 30% nyan mau bersuara, tetapi di dalam hati. Oke. Nyoe lé, beutapaham. Ka, di dalam hati nyang peureulèe peugah. Ureueng nyoe keuh nyang peureulèe rakyat kamoe dobrak kamoe untuk kemerdekaan. Nyang 30% nyan. Maka rakyat harus beudôh dobrak ureueng nyan. Tetapi ureueng nyan hana geumusu, hana geusuarakan. Ya, karena awaknyan leubeh toe ngon huköm ketimbang rakyat. Nyan inti jih nyang peureulèe peugah. Maka, contoh tapeugah dalam hal nyoe. 30% meunoe nyang teupeugah nyang beutôi-beutôi pro di dalam NKRI, nyan keukuatan ureueng nyan 60%. Ya, keukuatan daya pike ureueng nyan nyang peureulèe teupeugah. Inti jih kan ureueng-ureueng carông. Maka, apabila 60% nyoe teubalek bak ureueng Aceh Merdeka saban-saban 60% nyan disuarakan kemerdekaan, maka hanalah terjadi pertumpah darah di bumoe Aceh. Ya, hana terjadi prang di bumoe Aceh. Karena 60% nyan takheun ju 30% nyan ureueng carông, elit politik. Ya, maka meunyoe ureueng nyoe ka geumeusaboh untuk saboh, nyan hana terjadi prang. Maka terjadi prang awai karena ramé nyang ureueng nyan han tem. Ya, walaupun geutem di dalam hati. Ya, di saat di dalam hati meu'en perasaan ngon penjajah, maka awak pendukung untuk Aceh Merdeka nyoe hana jitu'oh cok sikap. Ya, karena lagèe tapeugah meunoe, di saat ureueng nyoe geupeugah perlawanan di PBB deh, awaknyan sép bukti, sép data watèe peuleumah, sép tanda tangan ureueng Aceh sendiri. Ya, kiban sebagian, maka jiklaim lah sekelompok kecil ikheun yang ingin saboh kekuasaan nyang ban difitnah oleh Indonesia. Meunan seulapeh, Yang Mulia. Kiban. Kiban Teungku. Nyan kan, nyoe tatamah lom bacut teuk kan. Apabila elit politik atau pemerintahan di Aceh, ukuran 30 persen nyan ureuëng nyang carông pro kemerdekaan nyang peugah, nyan Koramil sebagian, Polres sebagian nyang peugah kan, dan Kodim, Polda sebagian nyan, nyan ék ibelot bak Aceh Merdeka. Lengkap dengan senjata. Ya, ya ureuëng Aceh. Nyoe udah teupeu, apabila kerja ureuëng elit-elit politik, tetapi ureuëng nyoe han geutem. Ya, maka nyang tem-tem di dalam hati meunan, ureuëng nyoe peureulée dobrak dari masyarakat sendiri, dari regenerasi. Dobrak kamoe. Ya, kamoe bantu lé, ya, di dalam apabila ureuëng droe ramé-ramé beutôi-beutôi meukong. Ya, nyang korban tetap na, meunan Yang Mulia. Kiban Teungku ka seungab goe Teungku, kiban peue na peutanyaan laén lom? Nyoe Teungku Cleopatra baleh keunong kupi ka mangat han geujaweueb peutanyaan droe. Angkeuh lheueh jép kupi, memang deuh laju, oh, le that berarti hal-hal nyang mantong mengganjal kan untuk cok merdeka ka teupat keudroe kat nyan mati nyan. Oh, Bang Roger geutreun, langkap dalam Roger. Nyoe Aceh nyoe bak jaroe droeneuh singoh, kamoe padé na umu kan 50 leubeh kang. Ya. Langkap dalam.